Amta ngai ko. Kay leirage? Kaisu leitida. Sum hangbani. Maram leitana mi gi thongan da leiramsibu natte huran bala iro. Ha, huran bala iraba. Kay huran gi haino? Kaisu huraluda. Ai si huran banati. Ado, karingum mama di ni bala pani. As, kay ni bala iba. Ngasi su hari. Ay nang bunungsi. Nang ginungsi bito, ayon na piyo. Oy! Ngasi ngasi ore. Matung adugi wahid hair aba. Ay githongan sa liya pa ba? Nang ay na kay dorkyang. Kay dorkyang nang. Nupane nupi nungsi ay babu. Sera phang na bro. Ado, ay di nang munungsi. Nugtigi nangin na tungin na gani. Haiba, kariru ne sisina. Hojik ta sana ba sat kharga mu ta ha laisina. Ai, kai daurage ne nang ba? Haiba, masi yang si ngone. Kai daurage hai bani ne he nang ba? Masi yang si ngone. Kai daurage ne nang ba? Ai, sana ba sat kharga karigi amu mafam sida changlai bano. Ha, isubu kai daurage ne. Kaisu tawdi pupu. Kaisu tawdraga karigi sana ba satriba? Ha, isubu natte miga kari khana chaina ba yaw bro. Gyaudi pupu. Nupa mana ai tung kai ina le pupu. Ngang ju ikai bu khangde. Phur zer ju ikai bu khangde. Kamai dei no sibo. Kari, isubu nupa na tung koi ni na dun lei ba. Marai phatu de niet ke ne. Ta dai de le hui. Ha, Quran bo ram gani. Quran bro. Quran basu nate hai. Adudi kido wi na rei ba ma ye. Ai bu nushi hai. Koina je ju hai. Ai na ju phudaramam. Inara kanu habu ju ade. Ai sana ba ka chalaro. Hai, hai angau bi, isu si bi. Yengu nang na ne, nang i wakhal la sida nupa ni hai na lai jari ba. Adubu taibang sembe isor ma na di nang se nupi oina pok le do. Ko aduna Yobon gi punsi pakhang le sabi gi punsi hai ba sidi da kai do nung da sunang na ne mirai bi yaroi nusi bada nang na mai thi ba bi ba sungam ko isu gyan taw ko Yare he. Ai bu nupi ni kaina. Ai nupi oi batal. Madugi nupa do. Hata ai gi nak hek la ba. Hato ka dam khong. asi ga na ba sing na hai be ga si pusen go ne thi da angau bi sidi Hey, Tom. Nang handak ki champion sidine. Yam kan hona da ya da bani ko. Nang gi wazana su. Engon da lejaba mai kidima. Nangon da loina tak toy. Hoi oza. Ai shi oza gi mai chop tana ba. Lamdum sigi mai purak na ba. Angam ma kai hotna jari. Na chal ba thona. Yare. Yare. Pare, adudi. Nang practice toro ko. Ay agang singse amuti yung siluki. Hoi oza. Lepan ko, toro mo. Hoi. Nang sila. Ay bro. Hey, bondu. Nang tadi kan anu ne. Sai sida kana lagi.
Kaino nathau ire lete gai aingonda yenga leide nang namida thugairo Woi nangonda ni in haise masi ngawru khangdene Sum yengbanida Kari kare ga sibo Nupine bu adamai haina bro Kibu kiwane As ai bu nupini kaina ai nupine di nang napan haibra ai si nupani ne Chalo da Ai bu mitang mi gi tapta Nupi nang na nupani kaina Adri di homo tare ne hai chalu ne masi machin ga jikhum nan tawi ne masak siga shoiro hei bunga nang kai ba ngai nang stale sibo Kaimta pam dita Nang pame Nang nuksi hai kita unit masi mi yang sida masa Hey matung manau ne ai nusi pa me ka hairaba shi ga dam ni khang Tom, nang handakti practice am soli. Nang kay tawrage. Aksang am da bro. Kashu tau de da aja Kay shuto draga. Han na rin khaba nang na. Handak yam na soli sina kay. aja ai yam kana hona jage Pare pare. Na thawda pung sang ko. hoi aja Hey, Liza. Kadai da nang sali duna. sidane Sida di kay no. Law, sila. Kay gino nang na sida nung tigilay siya. ai sibu sida lakpa yadrabo yumda su kanamta laite itumta laibado talleba aduna tachogi manakta laiba Eh, yengune, masih ngang siya. Kay no maka hore. Ngayaktang puro o habadi yadi ne. Aduga oiroi dabada punglak te hiklay. ado tacho binak sida khwaidagi phuna hebese kanano Adu hanglaga nangdi kay dawgewa. kaisi tawdeda sumkhangningdana hangbani Hey, chalo chalo. Nangi tacho gine aying mom to puro chalo. hoi tacho sinupa ji kamai nang ne mamma ji kin chok thilajran ebo as kai dawla ainu sida kaidawrage sibo mina nang chananabane haina kayno myam pujaraga thina jari wani chawro chawba kayam hei koni chade yare so nuside oi bagini sida brene khumda bi kitawe masi po hek thaja pabu ai pukning yam nungsiko nang khanaba horkanu haisina kana nona kari hai agene mama iro kai thinjin gene is thona yam phabagi ma ongnine nangine bo hairadi loktak pasibu iroyar chapi ki haini ne